Shalom, dihamu amanami dohot inanami punguan lansia. Suang-songoni inanami punguan naomi. Di bagasan tikion neng tapuka ma pehadeta atong taparade maroha ng pikirata martangiang mahita di bagasan roha tabi. Tapuji matuhata marede mahita sen kuede nomor sada ayat sada dohot ayat 2. Tinggas mahoton Asini roha madihamu dohot dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami tatangihon ma barita nauli marhite pehadeta di bagasan tikion ima natar surat di buku Titus bidutolu mamuka di ayat sada jalan marhaujungan di ayat 10 sada. Didok songonon paingot manasida asa maroha na uduk mangului panggonggumi na mga rajay huhut ringgas tunasa ulaw na dinggan unang ma si isa hidongan manang natokar naing ma paroha na labok paroha pangaju di salut halang ay dohita na jolo akan naoto na tois nalilu pinarhatoban ni ragam ni hisap-hisap do sakasakam taulahon do hajahaton do late-late
aka hagigion dohita jala masih hosongan. Alai disima tarida habasaon dohot habasaro ni dibatasi padua hita. Dada alani ulauta hatigoran ubahen na dipadua ibana hita. Tungsian asini rohana do marhite-hite padidion pangulahion tubuh. Dohot marhite-hite to di parbadia na paibaruhoni. Naung ni usehon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Asa gabe tigor hita binahe ni asini rohana jala sitian hanguluan saliling lilingna mangihuton pakirimoni. Hapusan dohatai jalan naing magomos hati dakon mui dipangido rohaku asa nasida naung gabe porseya di dibata maka padotton akka ulau nadenggan ima nauli jala hasea di jolma alai pasiding ma akka sual-sual haotoni dohot hata sudut-sudut rodi parsalisian dohot parbadaon sialapatiki aidang marnyulai jala magogo pasiding mahalak parpuda haliluon dung jolo dipaingot ho ibana sahali manang dua hali ai dibotohodo nang marbalik si tutu si songoni jala diulahon dosa atik pe nang diturui rohana ibana ido saatna dihamu amanami dohot inanami nahina holongan ni Yesus Kristus terpukon mangalehon pangajarion tuhita taringot songon dia do halak na porsea di portibion patuduhon parange nature tu aka panggonggomi manang pamareta dohot tu aka dongata siganupar asaradema ngulu ni halak na porsiai patuduhon manang mangulahon aka ulau nadenggan disude aka pakobasion ido ubahen diguriton apostel Paulus terpukon jala di pasahat do tu halak Kristen na adong di luat kereta marhite si Titus dengan asa ulau asa takas manasida patuduhon ngulu halak Kristen asa unang sarobang nasida tu pangalaho portibion alani i didok di trupuk tahun ima di ayat sadai paingot manasida inna apostel Paulus marhite si Titus ahado na ikon di paingot na parjolo amang inang ima asa maroha na uduk mangoloi pamareta mangoloi panggonggomi nangpe songondia pangalahon ni aka pamareta lo manguluhon luat manang bangso ikon ingo dohita na tarjou jala terpilih do ibana lo manguluhon ikon uduk dohita jala hormat tunasida imana parjolo dungi diduk muse di ayat 2 asa unang masih isahidongan janganlah mereka memfitnah asa unang makatidakon hata nasotutu asa unang makatahon hata nasositong dope hasitongan dungi didok muse diterpukun unang martokar janganlah mereka bertengkar jok do alani perbedaan pandapot di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni humaliang nang di parapoton perbedaan pendapat boydo mabahin pertengkar ikon tapadao doi amang inang di bagasan mulutan dungi didok muse naing maparoha nalabok selalu ramah kepada orang lain dungi paroha pangaju disalut halak bersikap lemah lembut
terhadap semua orang. Atau ido na dipaingot Apostel Paulus asa toktong na sida uduk tu pamarenta dohot toktong masih haholongan tu aka dongan asik. Buha hita manginang di kondisi ta nuaing hinorhoni COVID-19 sia nunga uduk behita tu pamaretata nunga takas di dok asa tok-tok kita social distancing, mengulahon protokol kesehatan, ikon taulahon do yang mangina songon dalam pemerintah paingoto kita asa dauhi tasyan parsahiton tut akar ragam-ragam permaraan na asing suku-sukun tuhitan nuaing buasa taulahon uloni ahadu motivasi ubahin ikon taulahon aka ulahon ulona dengan nakini ai ido parange ni halak nau manada dengan bahasa ni dibata ai ido parange ni halak nang manjalo haluaun sian di mata alani ido dipaingot diturpukun asa tapadau madirita sian aka ulaun nasalku ulaun na jolo ulaun na sohina lomohon ni rohani di mata aka dia mai ima lati-lati ima barsihosoman mangulahon aka ulaun hagigion dia dopan ni di mata taham latih hundo barita nauli na pinasatu hita marhiti aka panurirang do Yesus Kristus tuhita marhite dengan bahasa ni dibata ubah di palua hita asa tapahusor ma muluta parangi na salpui gabe marhamboni roh patuduhon parangi na tiur parangi na dengan diganup muluta nunga takas holong ni rohani dibata na balgai di muluta tutu dada alami parbinotoata dada alani aka ulau tanda denggani ubahin dapat kita haluaon dengan bahasa ni dibatai alani ido dengan bahasa ni dibata mabahai kita gabe badia nakin takas didok diayat di maon gabe padidion pangulahion tubuh kita telah disucikan kembali dilahirkan kembali jala dengan bahasa ni dibata tu kita diusehon do to diparbadia di mulutna gabe anak ni dibatahi ta gabe parjambar manang panea kita dihamuluan saliling ni lilingna atau ikon ta argahon do dengan bahasa ni dibatai marhite parangi na dengan mulutumpe ta patupa ta ulaon aka parangi na ture manang na dengan parbue ni haporsyot tadi parbue ni haluaon nang pinasa ni dibata doi di bagasan mulutna nunga takas dihita ay hapusan do hatai na di pasat Apostel Paulus na sien dibata do hatai asa gomos tahatidakon dihatidakon halak na porsea asa toktong halak na porsei maka padoton aka ulau na dengan mulidok maka padoton amang inang ima bersungguh-sungguh berusaha melakukan pekerjaan yang baik. Bersungguh-sungguh berarti tidak setengah-setengah dan gantung alai bulus rohata tok-tok kita semangat laho mangulahon aka ulaon nadingan dinguluta ai ido nauli ai ido nahasea ai ido na panguluhon. Itulah yang menghidupkan kehidupan kita dan dunia ini. Molo tumpe taulaun aka ulon nadenggan tu aka dongata na asing dada asa bakiri pita balos neisian dongatai mabalos nadenggan se dongatai dang somoni ale molo tumpe taulahon nadenggan di bagasan muluta parbue haluaun nang tajalos yang dibata na ikondo hita sungguh-sungguh berusaha mangulahoni
Atong mulu halak nang majalo dengan bahasa di bata ikon di pasiding ma aka soal-soal ha otoon asa di pasiding ma hata sudut-sudut manang percekcokan aka persalisian perbadaan songoni di aka poda haliluan maci argado turpukon makulingi hita di bagasan tikion buhado hita di paingot di aka pangalahot na salpui pangalahot na jului natu maci jorbu situtu di aka mulut na damol si pardosa hita na jolo ale dengan bahasa ni di bata mabahe kita gabe iana konna di pitori hita jala terpilit hita gabe iana konna gabe marpakirimon mahita Tuhan nguluan na manoktongi dihamu amanami doh inanami na hinaholongan ni Yesus Kristus mace gudang do pasu-pasu di bata na jalo di natajalo di ngulutan sigano pari doaka peparata salut nai alani dengan bahasa ni di bata alani i patut dosi pujota di bata jala say marapusan mahita tu di bata hut padu pahon aka ulaon nadinggan di tonga-tonga ni portibion nagok si parjehe nagok pangarehe nagok si ulon hajahaton ale tampil beda do hita manginang na ikon berusaha hita mangulahon aka ulaon nadinggan hobar tulomo ni rohani Tuhani ikon tapatuduhon maparangi songon halak si ihuton Kristus diganup parmuluanta asa tuntakas di ida portibion nahalak parjambar dorita di harajonna nahalak nong majalo haluang dohita nahalak naong makilalahon dengan basana di bagasan mulutan atong rak mahita maka padoton ulon dengan di nguluta sigan pari Tuhan tama memasuk-masuk hita amin martanya kita ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung moliate hupasa rohanami di holong ni roham nama noktong di ngolunami di lehoko di hami las ni roha boi hami manangihon hatam na badai na paingoto kami asa toto kami maka padoton aka ulo na dinggan songon parbuwe ni haporsyon nami parbuwe ni halak nang majalo haluaw do dengan basang atong parguguy hami Tuhan laho patupahoni rabdot ho mahami Tuhan mangulon salunay asa boy tarapatupahami di bagasalas ni roha jala tarida ma hasangapon guarmo di tonga-tonga ni parmuluan nami do di tonga-tonga ni parsoran nami ali Tuhan di bata aman nami pasu-pasu masalut na hami pasu-pasu ma aman nami dohot ina nami pungon lansia dohot pungon naumi di dia pinasida asima roham di hatuaw nasida toktong mahorab do nasida mandongani nasida mengalihon las ni roha di nasida diragap aka ulaon si pikiron homa toktong na mandongani marmudu-mudu lakkan mo nasida anggian disaluhut na aka ulaon mamudai aka poparan dot aka ulon ragam na asing homa nagabi hapusan di nasida pasu-pasu mahami Tuhan do siya kami aka parsahiton aka ganggu ni roha asa totok kami Tuhan pasahaton sudi mulu nami hulan tudupan pos rohan nami di pamaritan nami Tuhan na manguluhon bangso namion tarlumubi ma di kondisi nuaing na masa di bangso namion parguguy ma aka pamaritan nami asa toktong margugo na sida manguluhon bangso namion pasada hami aka masyarakat asa uduk hami di aka aturan-aturan na pinasa pamarita Tuhan Tuhan asa toto kami majagon diri nami mangulahon protokol kesehatan
Itu Tuhan dalam nami pada diri nami sian parsahiton. Asahipas hami boy hami Tuhan diari mangihut rap marsawar pajupang memuji guarmuna badai. Itu Tuhan sirim rohanami Tuhan alipos rohanami saut doi Tuhan dilehoko di hami hobar tulung ni roham. Atong satu homa daging nato dinami marhite Kristus Yesus Tuhan nami asima roham. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 672 ayat sada dohot ayat 2. Rap mahita mangido di tangiang hato patay. Aliya manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, sero maharajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songo na di banua gijang. Lihon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sa madosan nami songon panisan nami di dosa di dongan amardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amin. Asini rohani Tuhata Jesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot persaoran ito di parbadiayma na mandongani hamu saluhut na. Amen. Horas ma dihita sudena